Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 427. Aji laga pavitra kitab puribole tu Suruti chapters 1 and 2. Suruti chapter 1. Banabole laga kahani. Suruti Ishwar utu swarg aru itu prithibi ke banaise. Titia itu prithibi thakia nai, itu khali thakishe aru andhera asile. Aru Ishwar laga atma pani opor te birai thakishe. Aru Ishwar koise, "Ujala hobole dibi," aru tate ujala hoishe. Aru Ishwar ujala ke saishe aru itu ke bhal lagishe. Aru Ishwar ujala ke andhar pura alag kurishe. Aru Ishwar ujala ke din matishe, aru andhar ke tai rati matishe. Aru utu sam aru phijor hoise, aru utu poila din thakishe. Aru Ishwar koise, "Pani khan majot te ekta adha gol thaki hobo dibi, aru itu thaki pani khan ke pani khan pura alag kuribo." Aru Ishwar adha gol thaki banaishe, aru adha gol thaki laga niche te thakia pani khan ke adha gol thaki laga opor te thakia pani khan pura bhag kurishe, aru enika hoishe. Aru Ishwar utu adha gol thaki ke akash matishe. Aru utu sam aru phijor hoishe, aru utu dusra din thakishe. Aru Ishwar koishe, "Swarg niche thakia pani khan ke ek jaga te joma hobole dibi, aru suka mati dikhibole dibi." Aru enika hoishe. Aru Ishwar utu suka mati ke prithibi matishe, aru eke logote joma hua pani khan ke tai samundar matishe. Aru Ishwar saishe aru itu bhal lagishe. Aru Ishwar koishe, "Prithibi sob kisim laga ghas khan aru ghas khan hobole dibi. Bijon thuria ghas aru guti thuria ghas khan hobole dibi." Aru enika hi hoishe. Aru itu prithibi te sob kisim laga ghas aru ghas khan hobole shuru hoishe. Aru bijon thuria ghas aru guti thuria ghas khan hobole shuru hoishe. Aru itu dikhi kena Ishwar bhal lagise. Aru utu sam aru phijor hoishe, aru utu tisra din thakishe. Aru Ishwar koishe, "Din ke rati pura alag kuribo nimite swarg te ujala hobo dibi. Itu khan sai kena homoi, din aru saal khan ke janibole dibo. Itu khan prithibi ke ujala kuribole nimite akash te chomkibo." Aru thik enika hi hoise. Aru Ishwar banaise duita dangor ujala khan. Dangor ujala din ke chulabole nimite, aru kumti ujala rati ke chulabole nimite. Tai tara khan ke bi banaishe. Aru Ishwar rakhishe tai khan ke swarg laga akash te, itu prithibi opor te ujala dibo nimite. Aru chulabole din ke, aru rati ke, aru din ke rati pura alag kuribole nimite. Aru Ishwar itu khan saise aru bhal lagishe. Aru utu sam aru phijor hoise, aru utu chota din thakishe. Aru Ishwar koishe, "Pani te kisim kisim laga jinda jontu khan pura bhorta hobole dibi, aru prithibi laga opor te thakia khola akash te chiria khan pura bhorta hobole dibi." Aru Ishwar banaise bishi dangor whale mas khan. Aru sob jinda saman jontu hoile, jontu pani khan anise ulai kene bishi pura tai khan nisina, aru sob pankha thakia chiria nijor nisina. Aru Ishwar saise itu bhal lagishe. Ishwar itu khan sob ke asis dise, aru pani te thakia sob jontu khan ke koise, aru bi bishi banai kene samundar ke bhorta kuri dibole, aru chiria khan ke koise, aru bi bishi hobole. Aru utu sam aru utu phujor hoise, aru utu 5 din thakise. Aru Ishwar koise, prithibi te kisim kisim janwar khan hobole dibi, ghor te palia janwar khan bi aru jungle janwar khan bi. Aru thik enika hi hoise. Aru enika pura Ishwar kisim kisim janwar khan ke banaise. Ghor te palia janwar khan aru jungle janwar khan ke bi banaise. Aru etu dikhi kena Ishwar khushi lagise. Aru Ishwar koise, "Etia ami khan manu banabo. Ami khan laga noksa te sabole ami khan nisina. Aru tai khan samundar laga mas opor te, hawa laga chiria khan opor te takat cholabo. Aru ghor te palia janwar hoile bi, aru jungle janwar khan opor te hoile bi, aru pura prithibi opor te takat cholabo." Enika pura Ishwar manu ke banaise, tai laga nijor noksa te, aru sabole thik tai nisina tai banaise. Tai mota aru maiki ke banaise. Aru Ishwar asis dise tai khan ke. Aru Ishwar koise tai khan ke, "Dhuribi kuti aru bishi hobi, aru bhorta kuribi etu prithibi, aru palibi etu ke, aru cholabi samundar laga mas opor te, aru hawa laga chiria opor te, aru sob jinda saman opor te, juntu hile etu prithibi opor te." Aru Ishwar koise, "Sabi, ami dise sob bijon thuria pata, juntu ase etu pura prithibi opor te, aru sob ghas, jun bhitor te ase bijon thuria ekta ghas laga guti, apuni nimite hobo etu khabole. Aru prithibi laga sob jungle janwar ke, aru hawa laga sob chiria khan nimite ghas khan aru pata thakia ghas khan khabole dise." Aru thik enika hi hoise. Ishwar ki ki banaise, tai etu khan sob ke saise. Aru tai bishi bhal lagise. Aru utu sam aru phujor hoise. Utu 6 din thakise. Shuru te chapter 2. Aru enika pura, pura swarg khan aru prithibi ke, aru prithibi te ki ki ase, etu khan sob banai kena khotom hoise. Aru 7 din laga din te Ishwar khotom kurise, tai laga kam juntu tai banaisile. Aru tai aram kurise, utu 7 din te tai laga sob kam pura juntu tai banaisile. Aru Ishwar asis kurise utu 7 din ke, aru pobitra kurise etu ke. Kile koile tate etu te tai aram kurise, tai laga sob kam pura juntu Ishwar kurise aru banaise. Eden laga bagan. Etu khan ase utu swarg khan laga aru etu prithibi laga khandan khan, jitia tai khan ke banaisile. Utu din te jitia utu Malik Ishwar banaise, etu prithibi aru utu swarg khan, aru kheti laga sob ghas etu age asile prithibi te, aru kheti laga sob pata etu age dangor hoi thaki. Kile koile utu Malik Ishwar etu prithibi te borkhon pani hobole dia nai, aru tate thakia nai ekta manu kheti kuribole. Hoile bi tate uthi thaki ekta pani tonga etu prithibi pura, aru pani te thaki pura kheti ke. Aru utu Malik Ishwar banaise manu utu kheti laga mati pura, aru saas dise tai laga nak khan bhitor te jibon laga saas, aru manu hoise ekta jinda atma. Aru utu Malik Ishwar lagaise ekta bagan purab phine Eden te. Aru tate tai rakhise utu manu ke junki tai banaisile. Aru utu mati pura ulai kena banaise, utu Malik Ishwar dangor hobole. Sob ghas juntu sabole sundur ase, aro khabole bhal ase, jibon laga utu ghas bi bagan laga majote, aro bhal aro bia laga dimak laga utu ghas. Aro ekta nodi Eden pura jaise, ulai kene pani dibole utu bagan ke. Aro tate pura etu bhag hoise. Aro hoise charta mitha khan. Poila laga naam ase Pison. Etu ase juntu Havila laga pura jaga ke gol kuri kena ase, jun jaga te sona ase. Aro utu jaga laga sona bhal ase. Tate ase bdellium aro onyx pathor. Aro dusra nodi laga naam ase Gihon. Thik etu ase junta Ethiopia laga pura jaga ke gol kuri kena ase. Aro tisra nodi laga naam ase Hiddekel. Etu ase juntu Assyria laga purab phine jai thake. Aro chauda nodi ase Euphrates. Aro utu Malik Ishwar loise utu manu ke aro rakhise tai ke Eden laga utu bagan te etu ke sabole, sapa kuribole aro etu ke rakhibole. Aro utu Malik Ishwar koi dise, utu manu ke koise, etu bagan laga sob ghas pura apuni khushi pura khabole pare. Hoile bi bhal aro bia laga dimak laga ghas pura apuni etu pura nakhabo. Kile koile jun din apuni tate pura khabo, apuni ji hoile bi moribo. Aro utu Malik Ishwar koise, etu bhal nohoi, tate manu ekla thakibo. Ami banabo tai laga ekta modot milibo tai nimite. Aro utu mati pura ulai kena utu Malik Ishwar banaise kheti laga sob jungle janwar, aro hawa laga sob chiria, aro anise etu khan Adam osor te sabole tai ke matibo etu khan ke. Aro aji Adam matise sob jinda saman ke, utu naam hoise tate pura. Aro Adam naam khan dise sob palia janwar ke, aro hawa laga chiria ke, aro kheti laga sob jungle janwar ke. Hoile bi Adam nimite tate pa nai ekta modot milibole tai nimite. Aro utu Malik Ishwar Adam ke ekta bishi tupuni hobole dise. Aro tai ghumaise, aro tai loise tai laga ekta chati laga hardi. Aro utu jaga ke mongso pura bon kuri dise. Aro utu chati laga hardi juntu utu Malik Ishwar loise manu pura banaise tai ekta maiki aro anise tai ke utu manu osor te. Aro Adam koise, etu ase etia hardi khan laga hardi, aro ami laga mongso laga mongso. Tai ke matibo maiki, kile koile tai ke loise manu pura ulai kene. Etu nimite ekta manu tai laga baba aro tai laga ama ke charibo, aro thuribo tai laga maiki logote, aro tai khan hobo ekta mongso, aro tai khan duijon asile lengta. Utu manu aro tai laga maiki aro sorom lagia nai. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise, aro Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.